Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Президент раарфӕ кодта Гӕджиты Жаннӕмӕ Къӕбысты Сӕрмӕтӕн. Хъӕуты ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Цхинвалы районмӕ организацигонд ӕрцыд пресс-тур. Цӕрджытӕн ног улӕфӕн бынат. Путины уынгыл арӕзт цӕуы сквер. Музыканттӕн фадат уыдзӕнис фестивальты хайад райсынӕн. Ахӕм ныфс президент Бибылты Анатолий бавӕрдта Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны сӕргълӕууӕг Гӕджиты Жанна ӕмӕ музыкант Къӕбысты Сӕрмӕтӕн. Уыдон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕрдзырдтой конкурсы сӕ хайадист ӕмӕ ӕнтысты фӕдыл. Фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй уынаффӕхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Бибылты Анатоли арфӕ ракодта Гӕджиты Жаннӕн ӕмӕ Къӕбысты Сӕрмӕтӕн, конкурсы сӕхи аккагӕй кӕй равдыстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын уый у стыр ӕнтыст. Узнаваемость Южной Осетии нужна в первую очередь через культуру. Те шаги, которые, в принципе, предпринимает наше, такое, скажем так, культурное сообщество, наши музыканты, это, конечно, остро необходимо для всех нас. В принципе, не только для Южной Осетии, а в целом для Осетии. Музыкалон училищейы директор Гӕджиты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Уый ма радзырдта Италийы уагъдцӕуӕг фестивалы ӕмӕ солон концерты Гӕбысты Сӕрмӕты хайадисты фӕдыл, кӕцы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны минӕварад Италийы Мауро Мурджиайы хъӕппӕрисӕй. Концерт сорганизаци кодта горӕт Градарайы мэр Филиппо Гаспери. Мы провели вечер национальной музыки, осетинской национальной музыки. Концерт открыл Сармат Кабисов. Он сыграл несколько произведений осетинской музыки. Ну и в продолжении я играла уже национальных композиторов. Это и Феликс Шалыч Алборов, и Плиев Мурат, и Зинаида Хабалова. Ну, в общем, нами был представлен не весь ряд, но ряд очень интересных произведений. Уымӕй уӕлдай ма горӕт Градарайы мэр Къӕбысты Сӕрмӕты фӕхуыдта ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райсынмӕ, кӕцы Италийы уагъд ӕрцӕудзӕн 2002 азы. Президент Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, музыканттӕн фадат кӕй уыдзӕн уагъдцӕуӕг фестивалты хайад райсынӕн. Мы должны все сделать, чтобы вы поучаствовали и весной, и летом на этих фестивалях, и мы обязательно это сделаем. Успехи Сармата, конечно, мы не сомневались. В вашем таланте точно никто не сомневался, без сомнения. И, конечно, если речь идет и о молодых музыкантах, то, конечно, их надо тоже выводить, скажем так, на большую сцену. И в этом, конечно, мы окажем всяческую помощь. Четхъуты Регина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ? Информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитет радон хатт сорганизаци кодта пресс-тур Цхинвалы районы хъӕутӕм ӕмӕ массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты бынаты базонгӕ сты хъӕуты ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕтимӕ. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ пресс-туры уыдысты Цхинвалы районы хъӕуты. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтой Хелцуайы хъӕу. Ам фембӕлдысты бынӕттон цӕрджытимӕ, бацыдысты скъоламӕ дӕр. Уый цӕттӕ у зымӕгмӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг нын ӕрдзырдта, ацы хъӕуы арӕзт цы рцыд ӕмӕ ма нывӕзтытӕм гӕсгӕ саразинаг цы ис, уыдӕтты фӕдыл. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмгуыстад кӕнынц республикӕйы парламенты районы цӕрджыты интерестӕ чи хъахъхъӕны, уыцы депутаттимӕ дӕр. Внутренний фӕндӕгтӕ нӕ бон цудуйцӕнцӕ бодзӕбӕх кодтам, нуженцӕ нӕ будущий дӕр бодзӕбӕх кӕнстӕ. Мӕ аци фӕндаг чи центральный фӕндаг, Хелчуа Арци, Утрей Арци, уый та 21 азмӕ хицауад куыд загътой, афтӕ инвестпрограммӕйы Инзымах засипконек кӕнӕм, нӕвӕт адӕм реккалем байдам, цӕхидӕр ма фарстун, кӕдӕ фӕнды балӕгъзмӕ кӕндзӕн, мадам рекдамнел кӕлӕм. 21 аз дӕр тагъд у, мӕнӕ бирӕ нӕу, мӕ асфальт дӕр кӕскӕндзысты даже. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуӕн ис хорз тенденци. Фӕстаг фондз 5 азы мидӕг ардӕм фӕстӕмӕ цӕрынмӕ рыздӕхтысты 15 бинонтӕ. Информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой хъӕуы клуб, медицинон пункт, библиотекӕ, иууылдӕр кусынц ӕмбӕлон уагыл. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Зардиаты хъӕуыл. Ацы бынаты паддзахадон арӕны хахх уагъд куы ӕрцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн ис стыр проблемӕтӕ. Кӕмӕн йӕ дыргъдон баззад Гуырдзыстоны территорийыл, кӕмӕн та ӕгӕрыстӕмӕй йӕ хӕдзар дӕр. Мӕнӕ ацы ран цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн. Нӕ фӕстӕ цы хӕдзар та цӕры Бестауты Алик, фӕлӕ ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ уымӕн бар нӕй ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ бахиза, уымӕн ӕмӕ йӕ хӕдзары дуӕрттӕ сты паддзахадон арӕн. Проблемон ӕрмӕст ацы хъуыддаг нӕу, цӕрджыты ма тынг тыхсын кӕны уый дӕр, ӕмӕ паддзахадон арӕны иу хай гом кӕй у ӕмӕ сӕ фос Гуырдзыстоны территоримӕ кӕй ацӕуынц, бирӕ хатт фӕстӕмӕ дӕр нал ӕрбаздӕхынц. Уый фӕстӕ нӕ фӕндаг акодтам Громы хъӕумӕ. Ам фӕндагыл конд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Асфальт кодтам, ямочный ремонт ауагътам, асфальт скодтам, вернам мӕнӕ дор срӕдывта, труба нӕ бӕззы беду, мӕ срӕдывта, сварка кодтам. Мӕ уый шы кӕсы труба уый? Мӕнӕ Громмӕ цы дон цӕуы, донуадзӕны. Ма уый бирӕ баззад? Нӕ, нӕ, мӕнӕ мах ацы ран сварка кодтам, нӕ, ӕгӕр сыхгӕдтам, цӕмӕйдӕриддӕр фӕндагмӕ хауд. Мӕ асфальтӕй бамбӕрзыстут? Ерын уалӕ нырма мӕнӕ пропитка скодтам, мӕнӕ едӕй бакӕндзыстӕм, мӕ асфальт. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгты нымӕц къаддӕрӕй къаддӕр кӕй кӕны, афтӕ у Громы хъӕуы скъолайы дӕр. Когда вот авто, в прошлом году у меня еще было 14, на данный момент уже 12. Детей все меньше и меньше, потому что население къаддӕр кӕны. Это наша основная проблема, скажем так. То есть население отсюда уезжает, приграничные территории Алма. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Арцеумӕ. Хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг журналистты базонгӕ кодта, йӕ къухдариуӕгады бын цы хъӕутӕ ис, уым цӕрджытӕн цы уавӕртӕ ис, уыдонимӕ. Ӕрдзырдта иу проблемон фарсты фӕдыл. Хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ Гром, Бихъар ӕмӕ Арцеуы хъӕутӕн кӕй ис ӕрмӕст иу иумиаг тагъд ӕххуысы машинӕ ӕмӕ иу дохтыр. Бынӕттон амбулаторийы дохтыры штат бӕргӕ ис, фӕлӕ администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ничи разы кӕны ацы дӕрддзӕф хъӕумӕ горӕтӕй кусынмӕ цӕуыныл. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ адӕм хъаст кӕнынц, хъӕутӕм хъӕддаг сырдтӕ кӕй сахуыр сты, уый фӕдыл. Ацы проблемӕ ис Арцеуы дӕр. Вот за последние, если опять, чтобы точнее быть, 2-3 месяца, вот было 5 случаев, когда вот волки уничтожили 5 голов крупного рогатого скота. Сколько голов? 5. Вот за последние 2-2,5 месяца, один как раз дня 3 назад. То есть шакалы и волки здесь как уже ходят внутри деревни. Бабӕрӕг ма кодтам Икъуртайы хъӕуы сӕндӕттӕ дӕр. Ам куыстытӕ ӕххӕст кӕны фирма Сӕндон. Сӕнӕфсиры бынтӕ ныссагътой 2011 азы. 2021 азы та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тыллӕг райсынмӕ. Сӕндӕтты ныссагътой, Хуссар Ирыстоны чи нӕма зад, ахӕм сӕнӕфсиры мыггӕгтӕ. В основном ирын ацы ран ма нӕуӕг сорттӕ ис. Французский сорттӕ сты ирын. Мадон сты нӕуӕг сорттӕ, кӕцы ма Ирыстоны мидӕг нӕ уыдис ахӕм сорттӕ. Къабайрны, Шарданы, Шаукапито, Кацители, мӕн сты, мӕ иннӕтӕ та сты зӕронд сорттӕ Чинуримӕ, МКМ. Фирмӕйы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕндӕтты ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». 150 бинонтӕн ног азы бӕрӕгбоныл ӕмбӕлдысты ног хӕрзарӕзт фатерты. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Царзы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Ныридӕгӕн хӕрзарӕзт цӕуы хӕдзӕртты алфӕмблай территори ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы къуыри фӕудмӕ Царзы микрорайоны дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕттӕ уыдзысты эксплуатацимӕ раттынмӕ. Ныры рӕстӕджы ма кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц бӕстыхӕйтты алыварс территорийы хӕрзарӕзтады фӕстаг куыстытӕ. Кӕрты арӕзт ӕрцыдысты сывӕллӕттӕн дыууӕ хъазӕн зонӕ, кӕцыты сӕвӕрдтой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь. Афтӕ ма ам цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыдысты улӕфӕн бынӕттӕ дӕр. Газонтыл сӕрмагонд кӕрдӕг байтауыны куыст дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ам ма кусджытӕ ныссагътой алы мыггаг бӕлӕстӕ, уыдон нымӕцы ӕвзист нӕзыйы талатӕ. Практически по благоустройству закончили все виды работ. Вот у нас осталось посев травы, ну, наверное, квадратов около 50. Мы его сегодня тоже закончим. А так все работы закончены. Посажены деревья, кустарники, посажены березы, липы, катальпы, черемуха, ель серебристая, ель обычная, зеленая и каштаны. Благоустроены детские площадки, Урны установлены везде, скамейки. И теневые навесы мы сделали. Фатерты мидӕгӕй конд ӕрцыдысты ӕппӕт сӕрдӕн ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног хӕдзӕртты арӕзт ӕрцыдысты цӕрынӕн ӕппӕт хӕрзвадат уавӕртӕ дӕр. Фатерты фӕзуат у стыр ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты дизайны нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Однокомнатная у нас 43,5 квадрата, двухкомнатная 60 квадратов и трехкомнатная 83,5 квадрата. Чистовая отделка полностью закончена, вплоть до уборки. Были здесь малярные виды работ, натяжные потолки поставили. В каждой квартире оборудована индивидуальным отоплением, котлами. На полах постелен ламинат, двери деревянные поставлены. И даже вот люстры повесили. Хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ, цӕмӕй цӕрджытӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ уа, уый тыххӕй сӕ планировкӕ у хицӕн. Фатерты хатӕнтӕй алкӕмӕ дӕр ис хицӕн бахизӕн. Аразджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Оборудованы квартиры также индикаторами пожарной безопасности, которые начинают срабатывать, когда задымление бывает или уровень углекислого газа превышает допустимые нормы. Так, на кухнях тоже оборудованы с электроклапанами, то есть если бывает какая-то протечка газа, то срабатывает электроклапан и перекрывает доступ газа вообще. Соблюдены все современные стандарты, более того, у нас даже домофоны, не простые домофоны поставили, а видеодомофоны. Бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ компани STM Юг ӕрӕвнӕлдта 2010 азы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цыдысты графикӕй раздӕр. Кусджытӕн бантыст объект афонӕй раздӕр саразын. Куыстытӕ куыд конд цыдысты, уымӕ цӕстдарӕг сӕрмагонд къамис ныридӕгӕн азылд хӕдзӕрттыл. Ныр рӕстӕджы куыст цӕуы микрорайон эксплуатацимӕ раттыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕугӕ документтӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Уый фӕстӕ ацы фатерты амондджын хицӕуттӕ суыдзысты 105 бинонтӕ. Коцты Зӕринӕ, Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕнӕаргъӕй медицинон лӕггӕдтӕ райсын. Ахӕм фадат ис нӕ республикӕйы цӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн. Ӕрмӕст сӕ хъӕуы бынаты медицинон полис райсын. Кӕм ӕмӕ цы хуызы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн фадат ис республикӕйы ӕддӕмӕ ацӕугӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон страхкӕныны полистӕ райсынӕн. Уыдон дӕттын райдыдтой иу азӕй фылдӕры размӕ, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ аразынц кӕнӕ уыдон фӕдыл кӕй нӕ зонынц, уый тыххӕй, кӕнӕ та ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Афтӕмӕй та полисы уӕвынад фадат дӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл бынтон ӕнӕаргъӕй медицинон лӕггӕдтӕ райсынӕн. Эти полисы должны иметь все граждане Российской Федерации, даже те, у кого нет прописки на территории Российской Федерации. То есть иметь паспорт, не просроченный загранпаспорт российский, либо вот МИДовский, как их называют, и юго-осетинский паспорт. Можно также и для других граждан, то есть есть такая категория, которые имеют паспорт российский внутренний, но нету там прописки, их выдавали в 2008 году. Вот пенсионерам, вот они тоже могут получить полис обязательного медицинского страхования. То есть не надо ехать во Владикавказ. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон страхкӕныны фӕдыл полистӕ райстой ӕрмӕстдӕр 1300 адӕймаджы. Страхкӕныны компанийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕ уыдонмӕ бахатынц ӕрмӕстдӕр куы фӕтыхсынц, уӕд. Уыдон ма ноджыдӕр иу хатт хатынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон страхкӕныны полистӕ райсын кӕй фӕнды, уыдон сӕм ӕнӕмӕнг документтимӕ ӕрбацӕуой горӕты поликлиникӕмӕ. Полистӕ лӕвӕрд цӕуынц Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕппынӕдзухӕй цӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты страхкӕныны хъуыддаг сорганизаци кӕныны фададжы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон страхкӕнынады ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕтты медицинон ӕххуыс райсыны фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафысгӕ бадзырды бындурыл. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбонты къӕлиндары фӕзынд ног бӕрӕгбон. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы ветеринартӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕндзысты 31 августы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты афоныл. Путины уынгыл скверы ма конд ӕрцыд чысыл уӕлӕмхас куыстытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕнис ацы бынаты райзӕрдыйӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн. Аразджытимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Путины уынгыл сквер хӕрзарӕзт скӕныны куыст у фӕуынхъус. Йӕ алыварс территорийы ӕрцыд хӕрзарӕзт, ныридӕгӕн дӕр ам сывӕрдтой декоративон бандӕттӕ, сарӕзтой сӕрмагонд паркон рухсгӕнӕнтӕ. Баззад ма ам бӕлӕстӕ, къутӕртӕ ӕмӕ дидинтӕ ныссадзын. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты афоныл. Мӕ куыст кӕнӕм дарддӕр Путины уынгы кӕнон скверы арӕзт Мамонынджы баззадис, Мамонынджы баззади кӕстӕртӕн, кӕстӕртӕ сӕ детский площадка тӕртӕмбыл кӕнын тыххӕй кӕдон арӕзт ссӕуынц. Мӕнӕ плантӕм гӕсгӕ мӕйы кӕронмӕ арӕзт ссӕудзысты. Путины уынгыл ацы хайы ныры онг арӕзт никуы ӕрцыд сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат. Цӕрджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын иууыл ӕхсызгондӕр у, ацы бынаты сывӕллӕттӕн хъазӕн зонӕ кӕй фӕзынд, уый. Ам арӕзт ӕрцыд сывӕллӕттӕн улӕфӕн бынат. Сӕвӕрдтой дзы хъеллаугӕнӕнтӕ, сарӕзтой дзы алыхуызӕн хиирхӕфсӕн хъазӕнтӕ. Иудзырдӕй, алкӕмӕн дӕр ардӕм йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитын. Развӕлгъау ныззакъазгонд чи ӕрцыд, уыцы резинӕйӕ сӕрмагонд ӕмбӕрзӕн ныр байтыгътой. Алыхуызон хъеллаугӕнӕнтӕ ӕвӕрд кӕм ӕрцыдысты, уыцы хъазӕн фӕзуаты. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Дысон изӕр Къуайсайы горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзары зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн бахъыгдард иу фатер. Къуайсайы зынгхуыссынгӕнджыты ӕвӕстиат архайды руаджы ист ӕрцыдысты ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй арт ма апарахат уыдаид. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн бахъыгдард ӕрмӕстдӕр иу хатӕн. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзты аххосаг ссис электроплитӕ. Цадӕггай скъуыддзаг цӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуынц лифтытӕ. Харебаты Исахъы уынгыл ивд ӕрцыд 10 лифты ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ цинӕнкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕ. Бирӕ азты дӕргъы карзӕй лӕууыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ кӕй нӕ куыстой, уыцы проблемӕ. Фарста скъуыддзаг кӕныныл кӕд архайдтой, уӕддӕр хъуыддаг йӕ бынатӕй не змӕлыд. Ныр проблемӕ скъуыддзаг кӕнынӕн фадӕттӕ ссардтой ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты скуыстой ног лифттӕ. Уыдоны нымӕцы сты Харебаты Исахъы уынгы бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифттӕ дӕр. По республике сты 31 лифты. Наша районы установить кодтам сейчас 10 лифты. Дӕстӕр кусӕн дзӕбӕх лифтытӕ сты немецкий фирмӕсты уыдис. Иууылдӕр кусӕн обслуживаться кӕнӕм. Афтӕ же исты проблема куы вӕййын байдайы, нӕм специалисттӕ кӕд ӕрбарсӕн байдайынц, мӕ сӕ обслуживать кӕнын байдайынц. Харебаты Исахъы уынгыл ивд цы 10 лифт ӕрцыдысты, уыдонӕй цӕрджытӕ сты тынг райгонд. Лифт ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары нӕ куыста дӕргъвӕтин азты, уый та зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та уӕллаг уӕладзгуытыл чи цӕры, уыдонӕн. Фӕлӕ ныр цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ лифт ам кусы дыууӕ къуырийы бӕрц ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуынц лифтыл. Цӕрджытӕ ӕнӕнхъӕлцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, лифтытӕ кӕд скусдзысты, уымӕ. Бирӕтӕн, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн зын уыд уӕллаг уӕладзгуытӕм хизын, фӕлӕ ныр сӕ бӕллиц сыххӕст. Мӕ уыди, мӕ къӕхтӕ мӕ къӕхтӕ уыдисты рынчын рынчынмӕ. Ерысы Хуыцау хорз арфӕ ракӕнӕд, бирӕ-бирӕ фӕцӕрӕд, ацы лифттӕ ӕрхъуыды кӕнджытӕн мӕ саразджытӕн. Тыхджын хорз сты ацы лифттӕ, нӕ зӕрдӕтӕ барухси тыхджын. Чи сӕ сарӕзта, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Лифттӕ арӕзт ӕрцыдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, сӕ эксплуатацимӕ здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Лифт куы фехӕла, уӕд уал цӕрджытӕ фыццаг рады дӕр хъуамӕ бадзурой лифтермӕ. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Ахӕм хӕс лӕууы хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» раз. Фонды къухдариуӕггӕнӕг Цыхуырбаты Татьяна ӕмӕ психолог Кусраты Инга абон журналисттӕн ӕрдзырдтой сӕ бакӕнгӕ куысты ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фонды сӕрдар Цхуырбаты Татьяна радзырдта фонды куысты фӕдыл, кӕмӕн ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ ахӕм ӕххуыс чи бакӕны, уыдон тыххӕй. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фондӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хицауады фарсбалӕуд, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст спонсорты ӕххуыс нӕ фаг кӕны, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн. У нас со стороны президента очень большая поддержка, со стороны предпринимателей, которые ежемесячно нам перечисляют в фонд деньги. Есть люди, которые просто так тоже вот со стороны просто перечисляют нам деньги. И у нас в республике они находятся, и за пределами республики. Цхуырбаты Татьяна ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фонды сӕйрагдӕр хӕс у хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнын. Фонды базӕйы бындурыл архайы коррекцион кълас дӕр. Уӕлдай стырдӕр бӕрндзинад ис, сахъатджын сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ психологтыл. Ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр ист цӕудзысты къахдзӕфтӕ ахӕм сывӕллӕтты размӕцыды фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Ахӕм сывӕллӕтты къордмӕ хауынц сахъатдзинады уӕззау хуызтӕ, Дауны синдром, аутизмы хицӕн хуызтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты церебралон паралич, физикон ӕмӕ физиологон проблемӕтӕ кӕмӕн ис ӕмӕ сӕрмагондӕй зилын кӕмӕн хъӕуы, ахӕмтӕ. Очень много детей, которые просятся к нам в класс, но учитывая то, что у нас только один педагог, мы не можем взять большое количество детей. Потом мы берем детей, которые не очень сложные. Очень сложные мы не можем, к сожалению. Но я думаю, что в будущем у нас как-то будут перемены к лучшему, мы уже будем всех принимать детей, не обижать никого. Журналисттимӕ ныхас кӕнгӕ Цхуырбаты Татьяна банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы республикӕйы ахӕм сывӕллӕттӕ сты фӕндзайы бӕрц. Коррекцион къласӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Психологон ӕххуыс ӕмӕ логопедты ӕмӕ профессионалон хъомылгӕнджыты ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ сты бирӕ. У меня один из детей с особенностями развития. Эти дети должны быть постоянно заняты. Постоянно нужно стимулировать его, чтобы его мозг работал. Помимо психолога там, конечно, и плавание нужно. В общем, все, что есть в других развитых странах, все, что помогает развиваться ребенку. У нас этого пока нет, но это уже моему ребенку дало результаты. Ӕххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ ныры рӕстӕджы ахуыр кӕнынц скъола-интернаты. Европӕйы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы инклюзивон ахуырадмӕ. Уый у ахуырадон уагдӕтты ӕнӕниз сывӕллӕттимӕ иумӕ сахъатджынты ахуыр кӕнынӕн дӕр фадӕттӕ саразын. Рынчын сывӕллӕттӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразынмӕ хауынц ахуырадон уагдоны лифттӕ, пандустӕ ӕмӕ сӕрмагонд дзаумӕ сӕвӕрын. Ахуырадон программӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа ӕппӕт хъомылгӕнинӕгты фадӕттӕ хынцгӕйӕ. Рынчын сывӕллоны райгуырдӕй хызт не сты иунӕг бинонтӕ дӕр. Кӕд ныры онг хицӕн хуызты низтӕ чи тыхст, уыцы сывӕллӕттӕм ӕмбӕлон хъусдард здӕхт нӕ цыд, уӕд ныр та уыдонмӕ арӕхӕй-арӕхдӕр здӕхтӕуы ӕхсӕнады хъусдард. Цалдӕргай ӕхсӕнад дӕр ивы йӕ ахаст, йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы адӕймӕгты цардмӕ. Мах та фӕнды алы адӕймагмӕ дӕр бахатын, цӕмӕй нӕ алыварс чи ис, уыдонмӕ здахой лӕмбынӕгдӕр хъусдард. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Футболы райрӕзтмӕ хъусдард аздахын, стӕй хуыздӕр хъазджыты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ацы мӕйы кӕрон нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕнис турнир футболӕй. Уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы президенты кубок ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ввахс рӕстӕджы республикӕйы столицӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн президенты Кубок рамбулыны турнир. Спортивон мадзалы организатортӕ сты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны футболы федераци. Турниры организатортӕ ныридӕгӕн командӕтӕ исын райдыдтой ерысты хайад исыны фӕдыл куырдиӕттӕ. Турнир опять же носит традиционный характер, проводится ежегодно среди команд районов республики, среди команд города. Также выставляются отдельные команды силовыми ведомствами республики. В этом году мы планируем провести только лишь среди команд города и районов, без участия силовых ведомств. Хуссар Ирыстоны футбол уӕд ӕмӕ ныр дӕр у спорты популярондӕр хуызтӕй сӕ иу. Ахӕм турниртӕ та ахъаз сты республикӕйы футболы райрӕзтӕн. Уымӕ уӕлдай ма ерысты рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййынц хуыздӕр хъазджытӕ. Каждый год достаточно упорно разворачивается борьба среди команд. Из года в год растет профессиональный уровень команд, профессиональный уровень игроков. Турнир играет огромную роль в популяризации данного вида спорта, в частности и спорта в целом для республики. Это неплохой шанс для молодых ребят заявить о себе на футбольном поле, проявить себя. В свете недавних событий также вы можете знать о том, что футбол достаточно неплохо развит у нас в республике. Наша сборная команда одержала достаточно яркую победу на международной арене. Турнир уагъд цӕуы ӕртыккаг хатт ӕмӕ азӕй-азмӕ кӕны популярондӕр. Ацӕугӕ азы турниры хайад райста 17 командӕйы республикӕйы хицӕн районтӕй. Хайад дзы истой тыхон структурӕты командӕтӕ дӕр. Турниры сӕйраг приз президенты хизгӕ кубок рамбулынӕй дарддӕр ма турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Естественно, это не профессиональные игроки, это все носит любительский характер. тем не менее уровень игры достаточно высокий. Кубок переходящий. В позапрошлом году кубок турнир выиграла команда Комитета госбезопасности. В прошлом году команда улицы Героев одержала победу, достаточно яркую, запоминающуюся. Также команды поощрялись в прошлом году денежными призами. Естественно, это все от лица Анатолия Ильича Бибилова. В этом году также команды будут поощряться кубками и денежными призами. Турнир уагъд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕйы фӕуды. Хъӕзтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты республикон стадионы ӕмӕ футболы скъола Фӕранк-ы фӕзуаты. Тыбылты Эльвира, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.